Muy buenos días, mi nombre es Víctor Rodríguez, tu farmacéutico de confianza, y hoy te traigo la información de un medicamento que lleva mucho tiempo en el mercado, pero es bueno. Promedina, para la tos alérgica, esa tos seca, esa tos que a veces no te deja dormir. Confía en este producto 100%. Es un producto que lleva mucho tiempo en el mercado, pero como han salido muchos productos, lo han dejado como un poquito en el olvido, pero no por eso deja de ser bueno. Excelente producto, te lo recomiendo para tos alérgica, Promedina. Esto ha sido todo por este video, amados y amadas. Medicamento de recomendación para la tos alérgica, tos seca, que no sea causada por ninguna virosis, ningún virus, y que sé que es bastante irritable cuando se presenta y no te deja dormir. Y este medicamento trae antialérgico y trae para la tos el antitusígeno, y con el antialérgico te va a dar un poquito de sueño, de paso te va a ayudar a dormir bien. Esto ha sido todo por este video. Come sano, haz ejercicio, toma mucha agua. Recuerda tomarte el batido verde por las mañanas para desintoxicar el organismo. Y hasta la próxima. Se me cuidan.